Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 28 Novanm 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, senk minis in lo Pralen ek La Digue ozordi, enkli Minis pour Lantreprenarya ek Lendistri, ki'n dir bann proze biznes lo Pralen ki ti deza dan plan ladministrasyon avan pou kontinyen anba nouvo ladministrasyon. Labank Santral Sesel in donn Labank MCB Sesel en mwan ziska le 14 Desanm prosen pour ranbours tou bann kliyan ki'n ganny afekte par retar par sa labank pour dedwir larzan lo zot kont apre ki zot ti'n servi zot kart. Sesel ek Lemira Arab Ini in selebre 54yenm laniverser depi ki sa set rezyon Lemira ti zwenn ansanm pour vin Lemira Arab Ini. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte i fer son nevyenm netwayaz volonter. Nou pas aprezan lo bann detay. In annan senk minis lo Pralen ek La Digue ozordi. Bi zot prezans lo Zil Pros se pour familyariz zot avek bann diferan departman ki tonm anba zot minister ek bann diferan proze. Parmi ti annan Minis pour Lantreprenarya ek Lendistri, Geralda Desaubin, ki dir ki tou proze Pralen ki ti la avan i pran lofis i neseser, e tan ki annan finans, sa bann proze pou kontinyen. En proze ki dan plan depi plizyer lannen Pralen, se pour devlop sa morso later Amitye lo lot kote semen avek erport ki vir avek lanmer pour bann pti ek mwayen biznes. An gro, plan se pour fer bann kiosk pour bann dimoun dan domenn lar ek manze. Minis pour Lantreprenarya ek Lendistri, Geralda Desaubin, ti laba bomaten pour vwar sa lokasyon e diskit sa plan, ki osi enkli fer swa en miray dan lanmer oubyen refer sa baraz ros ki deza egziste pour redwir lenpak lafors laroul e ede prezerv sa lakot ek bann devlopman ki pou ganny fer laba. Avek Minis Desaubin, ti annan reprezantan sa de lazans ki tonm anba li, Lotorite Zone Endistriyel, IEA, ek Lazans Lantrepriz Sesel, SA. Zot in osi vizit landrwa kot pe fer konstriksyon pour en proze mikro-lantrepriz Grand Anse, par deryer batiman Pension Fund. Sa delegasyon ti osi pas kot biro ESA dan batiman Pension Fund Grand Anse, zone endistriyel Zil Eve, Baie Sainte Anne, ek Cap Samy kot i annan omwen trwa proze laba. Nou annan bokou, bokou bann demann par bann lantreprener, bann ki'n fini etabli, bann ki pe konmanse, bann start-up. Nou annan bokou demann lo Pralen pour lespas, pour landrwa, pour later, later vid, menm dan Micro Enterprise Center, nou annan bokou demann. So, mon pa krwar i annan proze kekfwa ki nou devret met on hold. Si nou annan finansman, mon krwar definitivman nou bezwen kontinyen avek sa bann proze pour donn sa bann lespas bann pti biznes pour zot kapab operate. E Zil Eve, ki zot ti pe gete lo Zil Eve? So, i annan bann bout later ki pa ti ankor ganny allocate, me selman par kont, avan nou allocate sa bann bout later, i enportan ki bann lenfrastriktir i ganny met an plas, kouran elektrik, semen, bann keksoz koumsa, ki ler nou allocate later avek bann antreprener, tou sa fasilite in fini pare pour zot kapab konmans operate. Mon konnen pour le moman i annan 15 ki pe al lo tender, 15 ki tender in fini ganny fer, ki pe al ganny allocate, me apre i annan lezot bout ankor ki dan trwazyenm faz ki en lot bout, en lot proze tender pour ganny fer. Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, ti osi Pralen ozordi. In annan en diskisyon avek zofisye ansarz Biro Servis Sosyal Grand Anse, ansanm avek le de sekreter prensipal sa minister. Sa i Mike Morel pour Departman Lafanmir ek Egalite, ek Linda William Melanie pour Departman Zafer Sosyal. Direkter Lakour Dimoun Aze, Shinta Banan, ti osi avek zot. Zot in osi pas kot biro Lazans Swen kot Lakour pour konn en pti pe ki mannyer travay i pase laba e aprann konn bann travayer. In osi annan vizit biro servis sosyal dan batiman Horizon Baie Sainte Anne. Son apremidi, Minis Charlette ek son delegasyon ti vizit Lakour Dimoun Aze ki baze Grand Anse. Priyorite son minister pour le moman se amelyor efikasite servis ki sa bann diferan departman i ofer e pli vit. Nou war pour dir i annan kontrent akoz spesifisite Pralen, ki en zil, par egzanp, bann aprouvasyon, bann file ki bezwen monte al Mahé. So, sa ki nou bezwen rearanze, revwar. Mon'n konsernen osi akoz bann problenm ki kekfwa ki'n leve regarding kliyan, bann problenm sosyal ki bann dimoun Pralen, La Digue pe fer fas avek. Apre priyorite osi pour La Digue, akoz menm si nou pa ankor al vizite, nou konnen pour dir La Digue, currently, zot napa en landrwa. So, sa nou pou diskite avek minister konsernan e nou a met devan gouvernman osi, ki mannyer nou kapab anmenn sa servis sosyal e lafanmir pli pre avek bann dimoun La Digue. Akoz la, pour le moman, en travayer pe commute toulezour, pe monte desann. So, nou ava gete ki mannyer nou kapab aranze. Demen, Minis Pamela Charlette ek son delegasyon pou vizit lakour bann dimoun aze La Digue, L'Union. Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, ti osi Pralen. In vizit sa de stasyon lapolis ek biro imigrasyon ek leta sivil e in osi pas letan avek bann zofisye Lazans Servis Dife ek Sovtaz. Sa de lot minis ki ti lo Pralen ek La Digue ozordi, i Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose, e Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre. Dan en prosen bilten, i pou annan en reportaz lo sa de minis. Komisyon Reveni Sesel in fer louvertir en nouvo unit kontrol lo por. Sa i apel Victoria Port Control Unit. Louvertir sa unit in fer dan prezans Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Pierre Laporte, reprezantan Linyon Eropeen, reprezantan Lorganizasyon Ladwann Mondyal, reprezantan Nasyon Ini pour Sesel e Moris, e reprezantan UNODC, parmi lezot. Sa nouvo unit i baze dan batiman SRC kot nouvo por e i tonm anba zesyon Ladwann Sesel. Dan son ladres pour louvertir sa unit, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Pierre Laporte, in dir ki sa progranm pour kontrol bann kontener i annan pour bi ranforsi en sistenm kontrol dan bann por dan larezyon ki soutenab e i fer remarke ki Sesel in ganny idantifye konman en pei stratezik dan larezyon pour enplimant sa progranm e sa seremoni i montre ki Sesel in pare pour pran sa rol enportan. In this regard, we also recognize the critical role of the WCO's instruments and tools, such as the CIF framework for standards, the Customs Enforcement Network, and the ContainerCom platform, which provide international standards, secure communication channels, and intelligence sharing mechanisms, all making coordinated response and enforcement possible. By embedding these instruments into our operations, Seychelles ensures that our port control unit is not only nationally effective, but also regionally and globally interoperable. Lo son kote, Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni Sesel, Varsha Singh, i dir ki zot in realize ki zis ladwann tousel, zot pa pou kapab fer sa travay, e se pour sa rezon ki zot in osi entegre lezot partner, tel ki lapolis e UNODC, parmi lezot. The Port Control Unit, jointly implemented by UNODC and WCO, is the operational expression of this principle. It now spans over 80 countries with over 190 frontline control units established across seaports, airports, dry ports, and land borders. These units have shown that when agencies cooperate, coordinate, and collaborate, they can deliver measurable impact. Osi kot sa seremoni, ti kordinater rezidan Nasyon Ini pour Sesel e Moris, Lisa Singh, parmi lezot reprezantan bann partner pour sa proze, tel ki Lazans Nasyon Ini pour Drog e Krim, UNODC, Lorganizasyon Mondyal pour Ladwann, WCO. Minis Laporte e kordinater Nasyon Ini pour Sesel e Moris, Lisa Singh, ki'n devwal plak pour sa nouvo unit, e Komisyoner Zeneral SRC e Sef Seksyon Komers Rezyonal kot Linyon Eropeen, Mustafa Magoumou, ki ti koup riban pour ofisyelman deklar sa unit ouver. Komisyoner Ladwann Sesel, Paul Barrack, i dir ki sa unit i enn ki vreman enportan pour Sesel. I enportan pour Sesel akoz i pou ed nou apply bann risk management techniques pour nou kapab detekte bann posibilite, bann threat ki kapab antre at the border. E nou pe ganny sipor kolaborasyon UNODC avek WCO, kot zot in donn nou training avek serten lekipman ki pou ed nou kapab fer sa travay. Risk management i enportan, akoz letan ou fer risk management, it means ki pa tou consignment ki ou bezwen physically verifye upon arrival. Letan ou'n analiz tou bann data ki ou annan davans, ou'n etabli tou bann risk kote i ete, e ou'n single out bann container ki antre, lekel ki kapab poz en risk, e lekel ki pa pou neseserman poz en risk pour Sesel, i fer li pli fasil pour fer triyaz letan container in fini ganny offloaded, tou sa bann ki pa poz en risk, i kapab ganny sorti san ki ganny verifye 100%, me par kont bann lezot ki poz en risk, li sa bann i reste deryer pour kapab ganny verifye. Sa lofis i ekspekte konmans fonksyonnen Lendi. Pandan sa seremoni, ti osi annan sinyatir en lagreman par Komisyon Reveni Sesel, Lapolis Sesel, Minister Lapes, Lagrikiltir, Lekonomi Ble e Lotorite Por Sesel. Chargé d'affaires Émirats Arabes Unis, UAE, in organiz en resepsyon pour selebre 54yenm lazournen nasyonal sa pei, oubyen Eid al-Ittihad. Sa resepsyon ti fer yer swar kot lotel Savoy Beau Vallon, dan prezans plizyer o zofisye gouvernman. Seremoni pour selebre lazournen nasyonal Emirat Arab Ini ti konmans avek son lim nasyonal. E sa ti swiv avek lim nasyonal Sesel. Sa lazournen ki selebre tou le 2 Desanm, i komemor zour ki sa set leta Emirat, ki enkli Abu Dhabi ek Dubai, ti zwenn ansanm anba gidans Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan an 1971. Isi Sesel, sa lazournen i koni konman Eid al-Ittihad. Dan son ladres kot sa rankont, chargé d'affaires lanbasad Emirat Arab Ini pour Sesel in fer resorti ki son pei pou kontinyen travay ansanm ek lezot pei, enkli Sesel, pour asir sekirite rezyonal. UAE believes that the future of regional security depends on strong multilateral partnerships and shared commitment to achieving stability and prosperity through peaceful political and economic means. Therefore, coexistence is a fundamental pillar in the fabric of Emirati society, as the country embraces more than 200 nationalities in harmony, where different cultures coexist in a safe and prosperous environment. The UAE has signed a number of international agreements and memoranda of understanding to support international efforts in the field of renewable energy and has implemented national strategies related to hydrogen and energy. E ler ti pran laparol, Minis pour Zafer Etranzer e Diaspora, Barry Faure, ti koz lo sa lagreman bilateral ant Sesel ek Emirat Arab Ini, date depi 1982. I ti souliny serten devlopman ki sa pei in antreprann isi Sesel. We recognize and value the UAE's continued support in key national sectors, including infrastructure, education, health, governance, tourism, trade, and renewable energy. This support is visible in ongoing projects. The new phases of the Orchid Estate housing project and the West Coast Round Road Improvement Project are improving lives across our communities. Our collaboration in public service modernization is progressing through the UAE Government Experience Exchange Program. 10 primary schools have been selected for the first phase of the UAE Digital Learning Initiative, marking an important step toward our national goal of digitalization. Tourism links remain strong, supported by the air connectivity offered by Emirates and Etihad Airways, reaffirming the UAE as a key market. Likewise, the UAE remains a highly popular destination for Seychellois, with many of our compatriots visiting for leisure, business, or medical treatment. Bann envite ti kapab regard en video pour komemor 54yenm laniverser Emirat Arab Ini ki demontre son leritaz, linite ek lafyerte sitwayen sa pei. فهم لعيد الاتحاد 54 يتجدد العهد أن تكون الإمارات وطنا للعالم ومنبعا للخير. Nou kontinyen nou bilten. Labank MCB Sesel in ganny en mwan depi le 14 Novanm sa lannen ziska le 14 Desanm pour ranbours son bann kliyan ki in tro tarde tir larzan lo zot kont apre ki zot ti pey pour serten servis ou komodite avek zot kart Visa. Sa i swivan direktiv sorti kot Labank Santral Sesel apre ki sa problenm in persiste pandan plizyer mwan. Dan en konferans lapres apremidi, Labank Santral ti enform medya ki sa lannen i annan anviron 11,000 sa bann tranzaksyon retarde ki'n rekorde, konpare avek 2,300 lannen pase. I pou kout MCB preski 7 milyon roupi pour ranbours son bann kliyan. Sete Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, e analis senior pour lenklizyon finansyel osi dan Labank Santral, Madanm Audrey Chetty, ki ti donn detay lo sa sitiasyon retar dan bann tranzaksyon dedwir larzan lo kont ki'n afekte en gran nonb bann kliyan labank Mauritius Commercial Bank oubyen MCB isi Sesel. Dan sa ka, larzan ti pe ganny retire plizyer semenn e menm mwan apre en tranzaksyon. Bann retar ki Labank Santral i dir in konmans paret depi an Zilyet sa lannen. I annan diferan kalite tranzaksyon ki en kliyan i kapab fer avek son kart, tel ki pey en servis ouswa prodwi atraver masin POS, retir larzan lo ATM, ouswa aste keksoz ou menm pey pour en servis lo internet. Ler larzan asosye avek en tranzaksyon i ganny tire lo kont bokou pli tar ki dele letan ki devret, sa i kapab koz serten difikilte pour kliyan. Par egzanp, lefe ki krwar sa tranzaksyon ti'n fini pase, en kliyan pa ekspekte war en larzan pe sorti lo son kont bokou pli tar pour sa menm tranzaksyon, e sa i kapab afekte son bidze. I kree konfizyon, akoz keksoz ki'n ganny aste i aparet lo statement plizyer semenn oubyen mwan apre ki kliyan in fer sa tranzaksyon e resevwar sa prodwi ouswa servis. Kliyan i kapab perdi konfyans dan prodwi ouswa servis ki sa lenstitisyon pe ofer e osi dan lafason ki tranzaksyon pe ganny mannye. Sa i kapab afekte kliyan pli vilnerab ki depan lo en balans presi lo zot kont pour fer zot depans toulezour. Bann marsan par kont zot, zot in ganny peye a tan. I pou kout labank MCB 6.9 milyon roupi pour ranbours son bann kliyan. Apartir le 14 Novanm 2025, MCB pa devret dedwir okenn sonm larzan ki'n pas apre plis ki 30 zour depi dat ki sa kliyan in fer sa tranzaksyon. MCB i devret ranbours tou larzan asosye avek tranzaksyon ki'n ganny fer pandan lannen 2025 ki'n ganny tire lo kont plis ki 30 zour apre dat ki sa tranzaksyon ti'n ganny fer. MCB i devret ranbours nenport fre banker ouswa lentere ki'n ganny aplike lo sa kliyan akoz sa tranzaksyon in pas an retar. Prosedir pour ranbours bann kliyan ki'n ganny enpakte i devret konplete dan en dele letan 30 zour apartir dat ki Labank Santral ti fer sa direktiv, savedir pa pli tar ki le 14 Desanm 2025. Bann kliyan pa sipoze bezwen pran okenn aksyon. MCB pou idantifye tou kliyan ki'n ganny afekte e ranbours zot otomatikman. Labank Santral i oule reasir tou konsomater ki larzan ki zot annan dan sistenm banker i sen e sof. Sa sitiasyon i asosye avek retar dan prosedir labank MCB pour fer pase tranzaksyon kliyan. Labank Santral in dir ki lannen pase osi ti annan 2,300 sa bann ka retar pour kliyan MCB, me sa ti'n fini rezoud. E Labank Santral i dir ki pa premye fwa ki i pran en tel aksyon avek en labank. Petet i fer premye fwa ki zot tande ki Labank Santral i pran aksyon avek en labank piblikman. Akoz ki nou'n fer li piblik? Anba Lalwa Proteksyon Konsomater, i donn sa pouvwar Central Bank pour dir si i pran en aksyon pour proteksyon konsomater, i kapab fer sa lenformasyon vin piblik. E anvi ki sa aksyon ki nou'n pran i tous kliyan MCB e i tous kliyan bann labank an zeneral, nou'n pran sa desizyon pour fer li vin piblik. Me tou an prenan kont, ler Labank Santral i pran en desizyon parey proteksyon konsomater, pour li fer sa lenformasyon vin piblik, i bezwen konsyan pour dir ler i fer sa lenformasyon vin piblik, i pa koz okenn problenm pour sistenm finansyel. Akoz nou bezwen evalye sa, stabilite finansyel i enportan. So, dan sa ka, Nou'n fer sa evalyasyon stabilite finansyel e nou'n pran kont pour dir risk pour stabilite finansyel i ba. Si ti o, petet nou pa ti pou'n fer li vin piblik, me selman kliyan ti pou ganny sa bann aksyon ki nou'n demann MCB pour fer, piblik ti pou ganny zot ranboursman. So, nou bezwen fer sa evalyasyon e fer sir pour dir dan tou kours nou manda, napa risk ki vin avek lo aksyon ki Labank Santral i fer. Nou lekip ti osi pas kot sa labank Caravel House pour koz avek kliyan ki pa'n vreman pare pour koz devan nou kamera, eksepte pour en madanm, Liliane Cadeau, ki'n dir pa ti vreman okouran ki ti annan en tel sitiasyon. Mon pa'n eksperyans sa bann problenm mwan. Pour mwan in oke mwan. Antretan, bann aktivite sa labank i reste parey e bann kliyan i kapab kontinyen servi zot bann kart ATM. Ki MCB in dir nou sa sitiasyon ki nou ale fer fas avek, i en defayans dan son sistenm kart ki'n koz sa bann problenm. So nou ki nou dan sa direksyon ki nou'n donn MCB, se ki fer sir ou pe fer ou rekonsilyasyon boner ki pa koz sa problenm pour kliyan. Akoz nou, nou pran kont pour dir, annan de ler ou'n kapab fer depans, ou'n kapab pran sa resi ki ou'n fer sa depans, ou'n zete, ou kapab mazinen 3, 4 mwan, ou pa pe neseserman petet annan sa resi ki ou'n fer sa tranzaksyon, e ou labank i apros ou, i dir ou, be ou konnen, by the way, ou annan en larzan ki ou ti'n depanse, me ou pankor tire lo ou kont. So, i anmenn en pe traka pour sa kliyan. So, nou, ki nou pe dir ek MCB, nou rekonnet sa defayans dan son sistenm kart, me met bann prosedir an plas ki zot kapab rekonnet ler bann tranzaksyon pe pase e ki zot kapab tir larzan lo kont kliyan dan letan ki devret. E MCB in osi dir nou pour dir zot in fini deside pour sanz sa sistenm, me sa sanzman sa sistenm pou pran en pe letan. Zot responsabilite i lo zot pour fer sir ki bann tranzaksyon i ganny swiv e ganny tire lo kont kliyan ler kliyan pe depanse. E labank MCB pa'n pare pour akord SBC okenn interview, me dan en kominike ki in fer sorti sa semenn, in dir ki i pe swiv bann direktiv Labank Santral pour ranbours son bann kliyan ki'n ganny afekte. In osi demann leskiz son bann kliyan ki'n ganny afekte par sa sitiasyon. MCB i osi dir ki i reste angaze pour ofer meyer servis son bann kliyan e ki pou pran mezir neseser pour anpese ki bann sitiasyon parey i repete alavenir. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in fer son 9yenm sesyon netwayaz volonter ozordi. Sa fwa si in dan distrik Roche Caiman, par deryer biro Lenstiti Formasyon Kominoter Sesel, SECTI. Vye sez plastik, fann kase, valiz ki nepli bon, i parmi dan bann debri ki sa bann volonter in ranmase pandan ki zot ti pe fer sa netwayaz dan sa landrwa. Sa i zis par deryer lofis Lenstiti Formasyon Kominoter Sesel, SECTI, dan distrik Roche Caiman. Sa ti apre ki LWMA in an kominikasyon avek administrater sa distrik pour konn en pe bann landrwa ki netwayaz i neseserman bezwen ganny fer. Se bann travayer LWMA li menm e bann kontrakter netwayaz sa distrik ki ti pe ede fer sa landrwa prop. Sa netwayaz i form parti bann linisyativ ki sa lazans in vin avek ek en bi pour kontinyelman edik piblik an zeneral lo lenportans proteksyon nou lanvironnman. Lenspekter Senior kot LWMA, Miranda Arissol, i dir ki zot lobzektif par deryer sa netwayaz i senpleman pour fer piblik konnen ki zot devret annan zot responsabilite kot ki konsern proteksyon lanvironnman. Fer sir ki nou pas bann landrwa, nou get bann landrwa ki sal, ki bann dimoun i vini asize, nou netwaye, nou met li prop pour kominote. Ti a kontan lans en lapel bann dimoun osi pour aret bann illegal dumping, vini ek zot zafer, zot komisyon asize, manze, bwar, apre kit lanmenm, ki apre lazans i war li bezwen swa group bann kontrakter pour kapab fer bann netwayaz volonterman ki zot aksepte konmsi pour fer. I annan bann rezidan ki ase konpran, konmsi ki donn nou lankourazman, parey la sirtou Roche Caiman la kot sa madanm i dir in deza fer netwaye, i kontinyen. Selman still i annan ki pa ankor ganny konpran pour dir aret zet salte dan landrwa piblik, dan landrwa gouvernman, dan landrwa, epi partou. Ki apre zot menm zot ki vin dan menm, oubyen zot ganny afekte, bann parey moustik, bann maladi osi ki annan. Lazans i fer son mye, nou annan nou website osi, ki tanzantan nou poste bann lenformasyon. Apre, nou osi, sa hotline osi, i ed nou, bann konplent ki nou gannyen, ki i ed nou plis pour nou kapab konn bann landrwa, bann hotspot ki bann dimoun i konplent pour nou kapab tackle sa bann landrwa konmsi. Lo kote nou bann fine in ogmante la, selman kekfwa ou pa ganny sans war sa dimoun, selman si nou konnen lekel, nimero transpor, nou ganny deal avek, zot pey sa fine. Apre lazans osi bezwen, tanzantan nou pou monitor, konmsi nou pa zis fer sa netwayaz ale nou. Nou monitor, nou gete ki mannyer i ete, apre parey dan bann kontra osi ki sorti la, i annan bann landrwa ki parey nou fer en one-off, nou fini anmas li pour nouvo kontra ki vini, ki i redwir en pe bann landrwa, kekfwa pour zet salte pour en kontrakter ki pou la full time, ki pou netwaye. LWMA in osi apresye sa zes volonter ki bann partener in kontribye dan en fason responsab pour ankouraz bann pratik dan zesyon salte dan pei. Definisyon kondisyon Alzheimer's, kwa ki rol en dimoun ki donn swen i demande, ki mannyer pour devlop konpasyon e kominik dan en fason efektiv avek bann pasyan Alzheimer's. Sa i parmi bann size dan sa liv ki Fondasyon pour Alzheimer's Sesel ti lanse le 21 Septanm sa lannen dan kad Lazournen Alzheimer's. Tit sa liv i Compassionate Caregiver e in ganny ekri spesifikman pour donn sipor e gidans bann dimoun ki donn swen bann pasyan ki pe ganny afekte avek sa kondisyon. Sa liv i vreman enportan dan nou travay avek Alzheimer's. Sa in fer espesyalman pour bann caregivers. Si ou en carer, ou pa konn nanryen lo sa maladi. Sa maladi la, si ou konnen ki mannyer pour handle it, i ed ou konman caregiver e i osi ed sa pasyan. Parski sa pasyan, zis son memwar ki'n ale. I ganny, pour konmanse, i get frustrated akoz i pa kapab eksprim sa ki i oule dir ou. Nou misyon i pour nou ganny en memory care home. I mye pour sa bann zans reste dan lakour. Be selman, be si sa dimoun, i napa en dimoun lakour pour pran swen de li konm fodre. So, i mye ki al dan en care home. Dezyenm edisyon Art Talent Quest ki organize toulezan ti fer resaman lo Praslin, kot ti annan partisipasyon zanfan sorti lekol Praslin Segonder, La Digue Segonder ek lekol Vijay International. Bi sa Art Quest se pour demontre talan bann etidyan lo kote artistik e pour promouvwar lar dan lekol. Sa ti fer kot lotel Oasis, kot bann etidyan ti bezwen swazir en tablo pour desinen e penn. Kriter ki ti pe ganny servi i kreativite e fason pour enterpret sa ki zot vwar an servan lapentir. Dan trwazyenm plas se lekol La Digue Segonder, group A, dezyenm plas se lekol Praslin Segonder, group B, e venker sa en konpetisyon se lekol Praslin Segonder, group A. Sa i Natalia Laporte ek Grace Morel. Letan nou'n get zot bann portre, annan manrmay ki kontan pour li gard son konman en souvenir, me selman i annan ki lotel in ede pour vann, ki sa larzan i vin pour sa de zanfan ki'n desinen, ki'n fer zot painting, konmsi vin parey en pti sort, en pti incentive pour li, vi ki nou donn zot pri, me selman en pti incentive pour zot, akoz zot ki'n spend 5 erdtan pour zot fer zot desen, so vin parey en pti incentive, me pour set fwa si ki la, nou dir annou gard, donn zot konman en pti souvenir, ou a mazinen zot, mon ti vin kot Oasis, mon ti fer desen, this is a spot ki mon ti war Oasis ki mon desinen. Petet dan lefitir, nou a mazinen osi pour dir, nou dir sa lotel ed nou pour vann, swa market nou painting, Me zot feel free, zot zanfan kot lekol, zot kapab vann avek zot bann teacher, zot bann paran ki enterese. So, i pour zot. Mon ti vreman zwaye ki mon'n sorti premye. I pa ti asitan difisil akoz depi lontan mon pe fer desinen as en matyer, as a hobby dan lakwen ler. Be pour pran, pour fini fer sa desen, i pran zis en pti gin minit akoz mon abitye fer keksoz en pe an vit konmsi. I ti vreman fasil osi akoz mon annan en ta leksperyans dan desen, mon pe desinen depi letan mon ti pti. Dan nouvel sports, dan foutbol, lekip Foresters in mont antet klasman Absa Premier League apre gout en dezyenm viktwar konsekitiv. Sa trwazyenm viktwar dan lig sa sezon ti vin yer kont Real Maldives ki ti antet klasman avan sa match. Aprezan, Foresters i antet avek en pli bon diferans gol lo 9 pwen parey zot. Foresters ti rantre dan sa match avek moral anler apre gout viktwar 3-2 kont St Michel dan zot dernyen rankont. Tandis ki Real Maldives zot ti pe vin tou pour tir dan zot memwar defet 2-1 semenn pase kont Côte d'Or lo Praslin. Ti en match kot Foresters anver ti menasan byen boner. Dan 20yenm minit, Brandon Labrosse i resevwar pas kaptenn Jean Tigana e fors golkipa Majid Adrien met en bon parad. Maldives pa ti pe fer bokou dan sa match, toudmenm zot ti kapab teste golkipa Razalo dan de trwa minit pli tar lo free kick Jocelyn. Dan 26yenm minit, sa lekip Mont Fleuri anver ti kree en lot zoli sans kot Labrosse i pase dan kote drwat avan ki golkipa ti pous son shot dan lipye Zo Albert ki ouver skor sa match. 1-0, Foresters in pran lavans merite dan sa rankont e bann zwer lantrener Harold Hoareau ti vitman double zot lavantaz zis 2 minit pli tar, ler zwer milye laplenn Colin Bibi i trouv Brandon Labrosse ki pa manke pour bat golkipa Adrien e la skor i vin 2-0 pour son lekip. Real Maldives ti devan en montan i pou grenpe dan sa premye lanmwatye, kot le de lekip ti al dan vestyer avek sa skor byen an faver Foresters. Apre sa, dan dezyenm lanmwatye, Maldives an zonn ti konmans ase danzere lo corner, Josip Ravinia, me finisyon Adele avek latet ti dezapwentan. Real Maldives ti kontinyen atake pe esey rod en gol konsolasyon, menm ki zot pa ti pe konkretiz zot bann sans dan sa dernyen 45 minit zwe. Foresters ti reponn isi avek Labrosse ki ti fors bann defanser pour defann son cross. Apre sa, enn bann meyer sans pour sa lekip Nor Mahé an zonn skor en gol ti dan 68yenm minit, letan ki atakan Malgas Jocelyn i shot par lao. Foresters ti ale pour fer viktwar 2-0 avek plizyer loportinite ki zot ti kontinyen manke tar dan sa match pour zot fer zot trwazyenm viktwar dan Premier League sa sezon. Zot mont antet lo 9 pwen, egal avek Maldives, ki'n aprezan desann dan dezyenm pozisyon akoz en siperyorite diferans gol zot adverser. Nou'n antre dan game boner, ti demann lekip antre dan game boner, ek bon lentansite, nou ti konnen Maldives i sorti ek boul kourt deryer, e nou'n fer bon pressing lo li, nou'n kapab ganny de gol. Definitivman, nou en lekip ki kree kantite sans, me selman nou mank en bon pe gol toultan. Mon krwar tou bann match nou deserve pour met bokou plis gol ki la. Me selman ozordi nou'n fer lesansyel, nou'n kapab ganny viktwar, me selman nou bezwen kontinyen fer travay devan gol plis pour nou kapab skor plis gol letan nou ganny loportinite. Nou kapab dir ozordi nou retourn dan race apre mon mal konmanse, sirtou sa gol, mon kapab dir skandal kont Bel Air, ki zot in, gol ki pa'n zanmen gol, ki zot in donn Bel Air 3 pwen. E nou'n bounce back avek de viktwar lo kanmarad e nou retourn dan race. Sa ti osi dezyenm defet konsekitiv pour Real Maldives sa sezon. Onnetman, Maldives i enn bann worst game ki mon'n war nou zwe. Even nou dan dezyenm divizyon, depi komansman zis fail pass nou'n fer. E Foresters in, mon bezwen felisit zot, bokou lanvi zot in zwe avek. Zot ti petet konsyan ki zot ti annan en goalkeep petet ki pa zot premye goalkeep, e zot in zwe pour sa. Nou petet en pti pe overconfident, in antre dan game. E rezilta, Foresters, honestly, zot deserve zot 3 pwen. Mon krwar the good thing at least, se ki Maldives ti'n zwe son premye trwa game, i ti'n gannyen, ki fer ki at least nou ankor dan, mon kapab dir sa, premye parti latab. So, nou ava annan letan pour nou travay, pour nou at least reste anler la kot nou ete dan sa group. Akoz mon krwar lobzektif nimero 1 Maldives touzour, se asire ki nou la dan sa divizyon. Apre nou ava gete pli tar. So la avek sa de defet i met nou en kantite retar. Mon zis hope ki bann zwer i konsyan ki dan laplenn nou bezwen deliver, apard ki dan training. lekip One Stone, ki enn parmi bann meyer lekip beach soccer isi, ti perdi zot match yer kont en lot lafors dan lig beach soccer, Club Storm Ithaca. Club Storm Ithaca ti skor set fwa kont One Stone pour zot ranport sa match lo skor 7 lo 3. Dan match kont de lafors dan beach soccer, One Stone e Club Storm Ithaca, enn ti pe ekspekte en zoli match ant le de lekip. Zisteman, dan sa premye tyer, le de lekip ti pe teste en pe lafors kanmarad avek bokou sans lo gol. Dan sa premye tyer, keeper Brian Mousbe ti pe fer en bon match ler ki fer bann bon save pour gard One Stone dan zwe. Me li tousel, sa ti pou enposib. Byensir, ti pou bezwen sipor son bann defander. Premye gol dan sa match pa ti tarde vini. 6 minit apre match konmanse, Club Storm Ithaca i ouver skor ler ki keeper Mousbe i ganny bate e Damien Noirot i skor pour met Club Storm Ithaca devan 1 gol lo 0. One Stone ti annan sans pour egalize, me keeper Leon dan gol pa ti pe les sa arive. Club Storm Ithaca, li osi ti annan sans apre sans, me zot osi pa ti pe kapab fer sa diferans ki fer apre premye tyer, skor i fini 1-0, lavantaz pour Storm Ithaca. Dezyenm tyer ti preski menm zafer parey dan premye. La, le de lekip ti konmans for menm ofansivman. La, se ti One Stone ki ti pou skor premye dan sa tyer. 2 minit edmi apre kick-off, ler ki Ryan Servina i met skor egal 1 partou. Son selebrasyon pa ti enn ki long, akoz Club Storm Ithaca ti reponn 2 minit pli tar, ler ki Michael Kado ti sirprann keeper Mousbe avek en zoli lesey akrobatik e remet Club Storm Ithaca devan 2 gol lo 1. Refri ti sinyal en penalti ler ki Prosper i fer fot lo Gaël Bristol dan kare. San fot, Bristol i skor pour met lekip Storm Ithaca devan 3 lo 1. Dan 10yenm minit, Servina i redwir skor ler i skor lo sa free kick pour fer skor vin 3 lo 2. Club Storm Ithaca ti reponn deswit lo kick-off, ler ki shot Laira i bat keeper Mousbe pour fer skor vin 4 lo 2. Sa skor ti reste ziska finisyon dezyenm tyer. Malgre lantrener Larry ti pe dir avek son bann zwer ki zot oponan napa okenn plez, One Stone ti napa en repons pour son adverser. Keksoz ti vin pli dir pour One Stone ler ki Ryan Servina i perdi son kalm e montre fristrasyon refri, sa ti kout li en kart rouz direk. Sa ti met One Stone dan plis difikilte akoz Storm Ithaca ti kapitaliz lo la, ler Kado i skor pour met son lekip devan 5 lo 2. Apre 5 ti vin 6, ler ki Glenny Gamatis i skor pour fer skor vin 6 lo 2. One Stone ti pull one back, konmdir Angle, ler ki corner Aubrey Farabo i bat keeper pour fer skor vin 6 lo 3 avek mwens ki 1 minit ki ti reste lo revey. Ti napa okenn lespwar pour One Stone dan en match kot zot ti pe antyerman ganny dominen, e avek 11 segonn ki ti reste, Club Storm Ithaca i skor dernyen gol dan sa match, ki fer skor final i fini 7 lo 3. Anyways, performans lekip i alaoter. Nou'n kondwir byen kanmarad. I pa en skor. One Stone i pa en lekip fasil pour zwe avek. Me selman nou'n zwe disiplinen e nou fer viktwar. Premye tyer, zis en gol pour al dan vestyer avek, ti en pti pe difisil o konmansman. Anyway, Stormy kouma i ete li, en. Ler nou konmans game, nou konmans li dousman. Anyway, kekfwa kot bann zwer ki ler nou vin en pti tar. Me selman ler nou ganny lelan, nou pou met gol. Performans pa'n sitan alaoter akoz nou pe pas dan en sitiyasyon kot nou napa bokou zwer, zwer travay, nou napa zenn zwer, prezan ki nou pe reentrodwir bann nouvo zwer pour vin dan tim. Me selman, nou annan set zwer, wit zwer ki'n kapab fer sa game ariv mannyer i ete la. Me selman, nou pa tro dezapwente en serten fason akoz nou konnen nou kalite zwer, nou annan zwer ki pa isi, nou annan zwer ki La Digue, ki zwe tim, ki zwe foutbol 11, so, en pti pe dan sa fason. Sa wikenn, pandan 2 zour, pou annan bann diferan aktivite sports dan dezyenm edisyon Pragata ki pe fer lo Praslin. E akote sa, bann lezot federasyon e lasosyasyon i kontinyen avek zot kalandriye, parmi nou konn bann match foutbol ki lo progranm avek Jefferson Kilendo. Dan konpetisyon ABSA Premier League, demen Anse Réunion pou rankontre Saint Michel apartir 2h45, match ki pou zwe lo laplenn La Digue. Lo Praslin, dan Stad Amitié, i annan lekip Light Stars ki pou rankontre Pointe Larue Bazar Brothers. Sa enn match pou konmanse apartir 3h apremidi. E 4h apremidi, lo Stad Linite, Saint Louis pou zwe kont Côte d'Or, match ki pou osi dan komanter Radio Foot. Dan Beach Soccer League, i annan 4h30, Sky Chef ki pou zwe kont Glacis. Apre sa, 5h45, MLUH Survivors pou zwenn La Buse. Tou bann match beach soccer pou kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. Demen dan handball, parti midi, i annan match fanm, Warriors pou zwenn Perseverance Girls, e 1h30, Juniors ki pou zwe kont lekip Okap Sisters. 3h apremidi, match zonm, Perseverance kont Super 8. Apre sa, 4h30, PTL Boys pou zwe kont AC Brothers. Tou bann aksyon handball demen pou lo Palais des Sports. E Dimans, dan tennis de tab, lasosyasyon pe organiz son dezyenm konpetisyon Monthly Challenge ki pou konmanse 10h30 kot Multipurpose Gym Roche Caiman. Demen ek Dimans pou osi annan tournwa ABSA Seychelles National Golf Open ki pou al okour 2 zour, e sa pou fer lo golf course Anse Aux Pins, konmanse demen 9h bomaten. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon wikenn.